Tabukama ibadah minggutta marhite marende buku ende HKBP nomor 14 ayat 1 dohot ayat 2. Puji hamu Jehovah tutu. Puji hamu Hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Say ingot ma ale Jehovah, akadenggan ni basam dohot asini roham, ay siyan narobi do akay, asa unang marsurak-sura akamusuk kumidaaw, ale debatakku, marhapo santuho doaw, say unang paila aw. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, ama nami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung, na mandok mole ate mahami tuho siyan na sa roha nami, ala dilehon ho anakmu na sasadai tuhamatean humokop hami. Asa unang mago na porsia di ibana, alay asa hanguluan na sa leleng nileleng na dinasida. Tatap mahami ale ama nami di bagasan anakmu Yesus Kristus, nagabi habadiaon dohot hatigoran di hami. Say sa madosa nami sa luhut, ala ni pelean na sundenggan na pinelehon nai humokop hami. Say paeleng mapinggolmu tutangyang nami, jalasi maroham di hami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende mahita sian buku ende HKBP nomor 216 ayat 2. Gargar dolok tapor batu. Patik ni debata di hita di minggu reminiscere sadarion, ima patik parjolo saha tu patik paopaton. Patik parjolo, audo Jehovah debatam, ninna debatata, dan jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dan jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aik na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sombaon manang sioloan. Patik patuluhon,
dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ai hona uhumna do sogot akan namarsineang di goarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiaon ari minggui dina ono mari ma ulahamu nasa si ulaunmu alai anggo ari papituhoni ari paradiana ni Jehovah de batam doi dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang na posom lahi-lahi manang na posom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam ai di na onom ari do di toppa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana di ari papituhoni di baheni do umbahen di pasu-pasu de bata Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai ido sahatna atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan de bata ale Tuhan de bata sai pargogoi mahami mangulahon na umbar tu patikmi amin. Marende hita sian buku NDHKBP nomor 161 ayat 1 dohot ayat 2 tangihon angguk-anggukon. Tatopoti ma dosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang pargogo na suhatu dosan pardengkan basa doho jala rodi saleleng ni leleng na do asi ni roham. Say marpamuati maruham di hajahaton nami jala say unang be ingot akadosa nami ay jojo dohami mardosa maradopon ho. Jala jojodo husunggulihami rimasmu marhite sian pangalaw sion nami dihatam. Ale Tuhan Jehovah unang paingot-ingot pangalaw sion nami unang alang asini roham say urupi mahami ho ale Tuhan de bataha tuaon nami palua hami jala sesa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Laos tabegema baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Adong do dihita situa ni malim na songoni na hundul di siamun ni habangsa hatongamon di Banua Gijang.
Dibaheni tarbahin ibana do panguluhon ro di ujungna akan nasandok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana totong asa ditangihon nasida. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredde mahita sian buku edde HKBP nomor 437 ayat sada tung namuba rohakku. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion iman atar surat di Filipi tolu ayat 10 pitu sahatu ayat 20 sada. Rapsitiru au mahamu ali akadongan jala pamanat hamu ma akan namar parange songon hami sitiruon muna. Ai songon naung jojot hudok tuhamu, jala anggonoai mardongan ilu do hudok. Torop do marpangalaho gabe musuh ni silang ni Kristus. Hamaguan do ujung nasida, butuhan nasida do di debata. Si hailahonon na di hasangapon, akan na ditanoon di parohaon. Ai di banua gijang do sambulota, siani do tapai maima si panguluhita, Tuhan Yesus Kristusi. Pabaon na do dagig tanaleaon, gabe doson daging na nasangapi. Hobar tu hagogoon nai. Ay tarpatudok sado sa luhut na tu ibana. Ido sahat na. Martua do akan na tumangihon hata ni debata jala na upiopsa. Amin. Mare dehita sian buku ende HKBP nomor 230 ayat sada dohot ayat 4 na malungun do rohakku. Tidakon maha porsiao tai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah
Ido ama pargogo na suhatu dosa na tumopalangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siyanton di parbadia, andorang so habubuhon. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu banua toru dong ditanom, na mulak mangolu do di ari patuluhon, na manaik tu surgo, la hundul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na suhatu dosani. Di sima ibana, pemamula suogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsia diton di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato panihala Kristen akan na badia, dohot dihasisa ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate, dohot hanguluan na sorasuda. Amin. Marende hita sian buku NDHKBP nomor 611 ayat 1 dohot ayat 2. Hupasahat ma tu Yesus huhut papungu pelean sada A dohot sada B. Damai ni debatana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti akate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria nahinaholongan di bagasan goarni Kristus Yesus, barita nauli di mingguta sadarion, ima Minggu 10 Maret 2022, nienet sian buku sada Musa, Biddu 15 mamuka sian ayat sada sahatu ayat onom. Songonom ma didok disi. Dung salpu akka jamita odeng Roma hatani Jehovah tu siabram marhite-hite alatan nin nama. Unak koma biar ale Abram au dolobulobum upam macai balga. Alaini nasya Brahma, we ale Tuhan Jehovah, aha male honom mudiau, saina punu doau, si Eliezer nasian Damaskus nama sitean bagasu. Akup nii nin nasya Abram, di dangadong pinoparhu di lehoko, jala ida anak nasorang di bagasan jabuku nama siteanau. Dungi Roma hata ni Jehovah madok tu ibana,
Dang ibana maneako, na ruar sian butuham, ibana maneako. Dungi ditogihon Tuhani ibana tu ruar tu balian jalaninna. Uatailihon madopak langiti, jala bilang ya kabitang, molo habilang ako akay. Dungi didok musetu ibana, songonima pinoparmu sugut. Jadi porsea masih Abram di Jahoba, gabe hati goran na doi dietong Jahoba. Songonima yang gosahat ni turpuk, dihita di bagasan mingguta sadarion. Huria na hinaholongan di bagasan goarni Kristus Yesus. Aut sura disukun, headora aka ina, manoton aka film-film di sada stasiun televisi nasional di Indonesia. Toropdo nama dok goarni IFTV. Nama rujung doa cerita di film-filmi ujungna saina marsonang-sonang nasida. Misalna adong ma akas di film-film FTVI isarana adong masahalak supir marholong ni roha maibana tuboru ni tuanna. Dungi saut manasida ala HP supiron anak ni namora jala menyamar ibana gabe supir holan asa saut tuboru ni tuan naun. Marujung do ceritai denggan jala uli. Manang adong do cerita di FTV on misalna namar holong ni roha sahala boru-boru namora tu anak ni pertiga-tiga na pogos. Jadi alana pistar do pertiga-tiga on nang penapogos dungi dapok nama disi beasiswa hasea ma ibana karejo ma jala saut manasida ujung ni filimipe dinggado mardalan. Alai balik satahe adong do di surat geri atse goarna dikutip ibana dosada tulisan na sinura ni sahalak na pistar na madok. Las ni rohai sahira kupu-kupu doi. Toktong doi hinggap manang mian manang didapoton akan na asing. Alai dakkeai olo ro madapoton au. Intina di ida panuraton nasa nauli na denggan holat tujol mana asing doi. Dang marlakui anggo tuau. Huria nahila holongan di bagasan Kristus Yesus atar songonido nang diturpuk sadarion. Di sada Musa 15 ayat sada sahatu ayat onomon. Sahirana suadado dirajumi rohani si Abram pangaramotion ni debata di tonga-tonga ni ngoluna. Dia sudah sangat pesimis. Taboto doa manginang uju di ngolu ni si Abram tung torop tung uli jala tung godang do didapot si Abram akka pasu-pasu ni debata di tonga-tonga ni ngoluna. Monang do ibana maraloho nakka musuna. Torop do di ibana akka biru-biru dohot pahap-pahanan. Torop do di ibana aka pangurupi. Jala godang do dapot ni ibana aka arta sianaka bangso naung tinaluhonna. Alai huria na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Diturpukon sahira na di parsuada si Abram do aka na jinalonai. Sangsi ibana di asini rohani debata. Di sukun si Abram tu bagasan rohana. Buhado tutu holong ni rohani debata. Di bagasan ngoluku. Alai dang di paloas debata si Abram madabu tu pakirimon na suada. Alani i
Di bagasan holong ni rohani debata, di buwan debata do ibana marnida kadenggan ni basa, nang binagabagahon ni debata tu ibana, patuduhon naikon jaloon ni si Abraham do akan na pinangido ni rohanay sian debata. Barita taringot tu baga-baga ni debata tu si Abramon, pasti nunga tung leleng tabigi jalata jalo di ngoluta si ganupari. Atong ahado mutihan na arga na boy si putihota siya turpuk di bagasan sa darion, na parjolo ima takasdo di tadda debata ise dohita. Lubisian panadayota didirita sendiri. Di ayat sada adorang so dipasahat si Abram. Holso ni rohana, ungut-ungut ni rohana, pakirimon na tu debata, nunga jumolo di tada debata ibana. Di dok debata Jahoba tu si Abram di ayat na parjoloon. Unak ko mabiar ali Abram. Labok ya dohata ni debata. Mangalusi si Abram diganggu ni rohanay. Unak ko mabiar. Hata mabiaron nunga tung jot-jot. Di jalo si Abram sian debata. Ujubuka si bana sian urkasdim. Madapot to tano na niwarihon ni Jahoba debata tu ibana. Didok debata asa unang mabiar ibana. Uju mangalo aka musu, aka bangso-bangso na mga lele na sida ujui. Didok debata do unang mabiar si Abram. Jala sa haliope, didok debata do tu ibana. Unak ko mabiar ale Abram. Habiaran ni rohan ni si Abram. Didodo debata. Audo lobu-lobum ninna debata. Lobu-lobuon sada nariko doon molo naing laho mangulaho nakaulaon taringot tuna mangalului hamonangon. Dia kaparporangan misalna molo adong akalobu-lobu adong dopos ni roha dinasida. Asa aman nasida, asa dapok na nasinaka ni roha, asa buhay nasida mardalan mangalo aka na mga bati akasakap ni rohana. Alay dang na pinasahat ni Jahoba debata tu si Abram. Debata sa diri do dipake gabe lobu-lobu di si Abram. Didok debata au do lobu-lobum. Upam macay balga. Sahira na suada do amanginang. Akanang jinalo ni si Abram. Uju di ngoluna. Uju di sebelum turpuk di bagasan sadarion. Sebelum perikop di bagasan sadarion. Sahira na suada doi dirajumi si Abram. Jala di papos rohani debata ibana. Macay balgado upam. Bahkan melebihi akan ang jinalom salilingon. Alani takasdo dipatuduhon turpuk di mingguta sadarion. Di tada debata dohita. Lubisian panadayota di ibana. Huria na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Na mangihut na nang pinasahat ni turpukta di mingguta sa darion ima. Uka maroham tu debata. Di ayat 2 takasdo didok diturpuk di mingguta sa darion. We ale Tuhan Jahoba. Aha malehonommu diau. Saina punu doau didok si Abram. Tu debata. Alani digobarhon turpukodo na sangsi do si Abraham. Taringot tu pasu-pasu ni debata na tu ibana. Di parsuada si Abram do baga-baga ni debata nang jinalona.
salilingon. Di parsuada si Abram do holong ni rohani debata na tuibana saliling na digolunaon. Ala ni didok si Abram muse akup ni ninna si Abram di ayat 3. Di dangadong pinoparhu di lehoko jala ida anak na sorang di bagasan jabuku nama sitean au. Dirajumi si Abram dangadong na arga asing ni pariana konon di ngoluna. Alani dipataka si bana tu debata. Malehonom mudiau. Aina punu duau nina. Dangadong pinoparhu di lehoko. Halakan nama nean au. Dison tung takas do dipatuduhon si Abram. Nasoadong do pangaramotion ni debata taringot tu masa depan ni si Abram. Aladang adong do pe di jalo ibana taringot tu hagabeon. Dihalak Jahudi nang dihalak Batak sahirana dos do pangatusion taringot tuson. Tung macai riko do kehadiran niaka ianakon. Laho patoruson goar manang marga di tonga-tonga ni ngoluni sasahalak. Alani gabe ganggu do rohan ni si Abram. Ala nasadai dang jupang ibana sian debata. Menurut si Abram, tidak ada gunanya harta dan kekayaannya. Dang adong gunani aka pahapahanan nang aka biru-biru na adong di ibana. Dang adong gunana aka pangurupi na torop makaliangi ibana. Suada doi ala dang adong na manoruson goarna di hatutuana ujui. Ala takas do ditada si Abram ay nungat matua ibana sian pardagingon. Jala mustahil doon. Gabe saut baga-baga ni debata na pinasahat ni debata tu si Abram. Odo na jot masa di tonga-tonga ni ngolu niaka jolma. Jok dohita dang sanggup marnida kadenggan basa ni debata. Ala dihukupi sada nasoda pota di tonga-tonga ni ngoluta. Naung tajalo na maribui gabe suada doi ala adong natahirim sada di tonga-tonga ni ngoluta si ganupari. Alai asido rohani debata. Natape tapar suada pasu-pasu ni debata. Natape tadok di bagasan rohata. Tung soholong do rohani debata tuau. Do lehonommu. Natape naung dileho tuhita godang sianak kanata pangido. Alai sai natusido rohani jolma natoropon. Napinarsita ni rohanai naiko saut. Alani didok debata do muse diturpukon. Dungi ditogihon Tuhani ibana ruar tubalian jalaninna. Uataili homma dopak langiti. Jala bilangi akabitang molo habilang ako akai. Dungi didok muse tu ibana songonima pinoparmu sogot. Tuki do rohani si Abram. Ala dihatuaonna dang jupang ibana pakirimon ni rohanai. Dia sudah cukup tua dalam usia. Istrinya juga sudah sangat tua. Alani mabiar do ibana jala ganggu do rohana taringot tusi. Boy mata bayak ko namunginong halak na marsak na uduk si majujung na dungi margugo ibana.
gabe bui dihadit si majujungna marnida tugidjang. Mamilang-milangi akan nauli na denggan na binasabasahon ni debata tuibana. Abram yang tertunduk merasa tidak berdaya, Abram yang menyaksikan pertolongan Tuhan, sekarang mengangkat kepalanya dan menghitung berkat Tuhan. Debatado nama apa ini? Dirajumi rohani si Abram, i nama ujung ningoluna, dan ngadong bejalo onna sian debata. Alai di papos debata rohani si Abram, jala didok, songon godang ni bitang di langit ido pinoparmu sogot. Adong do loncatan luar biasa amanginang. Sian na menyang debata, sian na meragukan diri sendiri, sian na dang porsea tu debata, gabe terjadi loncatan yang luar biasa. Di ayat 6 didok, jadi porsea masih Abram di Jahoba, gabe hati goranna doi dietong Jahoba. Hidup ngolu ni jolmaon proses do amanginang. Raolo do hita songon si Abram madabu hita tu si taonon. Dungi tapar suada maholong ni rohani debata. Dungi Roma debata di paingot jala diapuli mahita. Kuncina hot do hapor siaot tai manang nadang. Porsea dohita di baga-baga ni debata manang nadang. Tasang si hodogogo ni debata manang nadang. Tau dukodo asini rohani debata manang nadang. Topik ni minggutta di bagasan sadarion ima marguru tulomo ni rohani debata. Unang marguru tuna asing alana dang bui tapastihon ujung nii. Alai molo sakap rohani debata, ido na dumenggan. Jala dau dumenggan sianaka na disakapi rohani jolma. Songon si Abrami. Bulus do didok si Abram tu debata. Si Eliezer nasian Damaskus namasitian bagasu. Anak na sorang di bagasan jabuku nama si Teanau. Dia sudah merancang ke depan. Iko bohado bahenonna molo moding ibana sugut. Tui sedo sudia kana adongon. Nunga disakapi si Abram. Masa depan ni ibana. Dang parsidohot debata di bahen ibana. Alani dung dipakulingi debata ibana muba marohana laus porsea ma ibana tu debata. Porsea ma si Abram di Jahoba jala ido na dirajumi debata hati goran. Marguru tulomoni rohani debata ma akana porseai. Ai jupang do disiaka nauli na dinggan. Nata pesuhar di rohani jolma. Alai di ujungna nauli doi alat sakap jala lomoni rohani di batadoi. Nata pedang suman songon nata hirim. Nata pedang dapot songon nata parsita nuaeng. Alai mulo marguru hita tu sakap ni debata. Gabe nauli nadinggan doi muse. Dang diida si Abram amanginang baga-baga ni debata uju dingoluna. Gabe bangso na balga pinopar ni si Abram. Holan si Isak do diida ibana. Tapi Allah bukan Allah yang pembohong. Dia menepati janjinya. Natape dung sidung ngolu ni si Abram. Alai di pasaut debatadu baga-bagana. Gape bangso na balga doa kapinopar ni si Abram.
pakirimon na mangulu si songonima, na ing mangulu di bagasan rohania ka na porsea. Sa haci ni ngolu, sa borak-borak ni si taonon, sa balga-balga ni silang, marguru ma tulomo ni rohani debata. Ay ibana do na mga turhon ngulut taon. Hobar tulomo ni rohana asa dapot ta nauli na dinggan. Dang sanggup debata manadiko kita naniasian na. Songon guarni minggut ta reminisere di bagasan sadarion. Say ingot ma ali jahuba kadinggan ni basam. Jala ido nanang taingot toktong dinguluta si ganupari. Say ingot ma ali jahuba akadinggan ni basam. Asa margugo hita manaon satokin. Pahima di pasahat debata baga-bagana natuhita. Margugo maka na porsea didongani asini rohani debata. Mamiakon ngoluna sa guru tulomo ni rohani debata. Amen, martangyak kita. Debata Jahoba amanami mauliate di asini roham. Na mamakulingi hami marhite-hite sian hatam. Patau mahami Tuhan. Asa toktong di tonga-tonga ni ngulu namion. Marguru hami tulomo ni roham. Mga bolokon akka biar dohot ganggu ni rohanami. Ala huboto hami hodo na mangurupi hami marhite-hite asini rohami. Di bata Jahoba hubuak kami do nang ditangyang nami ditikyon. Pasu-pasu mabangso doho negara nami na pinasahatmu nagabe inganan di hami. Lehom ma habisuhon tuuluan nami. Ang giat diuluhon bangso doho negara namion di bagasan las ni roha pasahat to nakanadinggan tutonga-tonga niya karakyat na niuluhon na. Ramotima ng saluhut huriam. Secara khusus huriam hakabipi. Tungasi maroham Tuhan lehom matuuluan nami. Habisuhon nasiakoy. Asa diuluhon huriamon di bagasan biar dohot holong ni roha tuho. Ramotima ng saluhut akananiasiamu na makirim di tonga-tonga ni ngulu nasida marnida kadenggan ni basam. Pasu-pasu maaka na mangulu di bagasan si taonon na maol marnida holong ni roham. Ramoti maaka na manaon na porsuk. Pargogoy manasida mamilang-milangi akka na masay. Hobar tulomo ni roham manaon. Marningot panaonommu na makokop hami pardosaon. Di bata Jahoba ramoti manang saluhut. Bangso dohot negara na tinopam. Tunglehon madame dohot holong ni roha na siyakoy. Asa mangulu hami mardame-dame hobar tulomo ni roham. Torop maakabilangan ni naporsea. Napatuduhon ngoluna hobar tulomo ni roham. Digulmit ni ngolu nami si ganupari. Atong saha di homa daging dohotod dinami. Marhite Kristus Jesus anak mi. Nang parsaoran nito di porbadia. Martangia kami tuho say asima roham. Amen. Marede mahitasian bukwede nomor 760 sia. Huhut papungupelean paduahon. Di mana
Tatangyakom ma peliat tamar tangyang mahita. Ali di batama nami na di banua gidjang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat tami masian na nilehomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti asa huparhasiak kami pilihanon. Pati bulhon harajaummu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni si lehon-lehomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di banua gidjang say pinorbadia magoarmu, say Roma harajaummu, say saut malomo ni roham di banua tongaun songon na di banua gidjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahamu. Di sodakon Tuhan di bata mabohina tuhamu jala asi marohana midahamu. Di dopakon Tuhan di bata mabohina tuhamu jala di pasaorhon madamena tutod di munabi. Shalom, horas selamat hari Minggu.